Penendang pertama dari LS 04 FC, Rahmat dengan nomor punggung 26. Penonton tetap tenang. Percaya, kawan. Gol itu. Masuk. Penendang pertama dari Tanah Tinggi, Silva dengan nomor punggung 20. Seng lai. Penonton harap tenang. Oh, dia badan gugur. Seng lai. Dia gugur. Pantang kamu. Tidak masuk. Penendang kedua dari LS 04 FC, Gusti dengan nomor punggung 8. Gusti, Gusti. Kale. Gusti. Weh, anyong toki, badiam. Murni. Gol. Dong menang. Tidak masuk. Kiper, kiper yang tenang, kiper yang tenang. Penendang kedua dari Tanah Tinggi, Salmon dengan nomor punggung 11. Seng lai, seng lai. Ayo. Seng lai, seng lai. Gol. Wih, di sini kompleks. Gol. Seng lai, oh. Oh iya, pada nama juga. Oh iya. Seng lai. Masuk. Bilang orang kata ada penalti. Penendang ketiga dari LS 04 FC, Aldi dengan nomor punggung 14. Ayo, Aldi. Hah? Yang tadi tuh. Kalau gol apa? Gol sih pulang, jangan tadi jumpa di motor. Belum besar, menang. Oke, gol menang. Penendang ketiga dari Jarot. Tanah Tinggi, Gary dengan nomor punggung 5. Juara, juara, juara. Penonton harap tenang. Dan apabila masuk, maka Tanah Tinggi akan menuju ke babak berikutnya. Menang, gol, gol. Gol, kita. Sekali lagi, penonton harap tenang. Menang, menang. Bisa, bisa. Gol.